Ko árape maymáva Paraguái iñe'ãrory, heñóigui ko tetã porãitépe peteĩ tembiapo hérava ñane retã purahéi. Ipype péina ojeguerohory ha oñembotuicha ñane mba'eteéva, ñande purahéi jojaha'ỹva ha ñane ñe'ẽ guarani he'ẽ asýva ha yvytu pepóre ogueraháva hyakuãngue asy yvotýicha. Ore py'a hory ha tuicha, ha ko árape ñambotuichavévo ko tembiapo oĩ ñanendive peteĩ karai marangatu, imarangatu ha ohayhúva hetãme, ha ohayhúgui ko hetãme heta tembiapo porãme ohechauka hembiapo ha imborayhu rykuere. Peteĩ karai ñe'ẽpotyapohára, Pedro Encina Ramos opyta penendive. Romoñepyrũvo ko ára guive ã mitãrusu katupyrykuéra ndive, tembiapo hérava ñane retã purahéi, isarambítava yvytu pepóre Paraguái retãre Radio Nuevo Mundo guive, romog̃uahẽ ore renduhárape maitei pojopy ha opaite mba'e iporãva, ikatu hag̃uáicha ipotyjera hogapýpe mborayhu potĩ ha vy'apavẽ. Ko'a guive ore roñeha'ãta ikatu haguéicha, roipysyrõ ha romyasãi yvytu jyváre ku yvotyropéicha ñande purahéi jojaha'ỹva, oikundaha ha ojererohorýva opaite tetã ambuére, ha ñande avañe'ẽ ijuky ha he'ẽ asyetéva pakuri ajúicha ohejava'ekue ñandéve umi ñande ypykuéra jaiporu ha ñañangareko hag̃ua hese. Opaite mba'e ñane retã guarani oguerekóva iporã añetehápe ha jahecharamova'erã ikatu haguéicha. Ndipóri mba'érepa ñarotĩ térã jaheja hag̃ua tapykuépe ñane retã mba'etee. Maymárõ ñane reñoiva'ekue guive ko yvy marane'ỹme guarani apyteréva, ñañandu porã mba'eichaitépa ojaitypo ñane ñe'ã mbytépe ha opoñy ñande ruguýre tetã rayhu imbaretéva. Ko'ã mba'e rehe ore ko tembiapo ñane retã purahéi guive, rohupijeýta hendaguégui hendag̃uáme ñande purahéi hekopanambíva, ñande jeroky ñanembyatia'éva ha ñane guarani ijojaha'ỹva ñamotenondeva'erã tapiaite. Maymárõ jaikuaa mba'éichapa ñane avañe'ẽ ipotyjerava'ekue ñande jurúpe mokõi ñorairõ guasúrõ ha ag̃aite peve hokypu ñane kũ ári ha ñane potyvõ jahupijey hag̃ua ñane retã mbyjakuéra apytépe yvagaru'ãre ohesape. Añetehápe ko ñane ñe'ẽ hapo pypuku ojeheguiete. Ha'ete ku yvyra tajy oipeju javérõ chupe yvytu hatã, ojepoka, oñakãity ha ojero'a, tove kemárõ ndikatúi opẽ térã ojaparo. Upévare umi ñane mba'eteetéva ñande purahéi, ñande jeroky, ñane arandu ha ñane avañe'ẽ, Paraguái retã mbytépe jarekova'erã mborayhúpe ha ñamonde opaite ára pytã morotĩ ha hovývape, tetã rayhuha maymárõ taijaguara heseve. Rehechapachína momombyry ka'aguy hovýva ko'a guive, upépe oiména ñande reity ndéve g̃uarãicha ajapova'ekue. Tapỹi ojeguáva upépe areko, pindo roguégui ijapopyre, ha pe ijerére ojeitypo umi arombía guyrachore. Che esperanza porãite ne rendápe kóina aju, aipotágui rehendu ko che verso ipahaite. Porque kóina ningo che rohejáta ñeñandu ha upévare che mborayhu arumi ndéve ko'ág̃a. Ne korasõme che áma aipota reñongatu. Jaha jahekávo ko yvy apére, yvami he'ẽva nde jurúichaite. Arakue jaikóta ka'aguy mbytére, año. ñanduti apytépe, jajeity tapére, ñamuña yvytu. Ñamoĩ la despedida, despedida tristemi. Oremi ngorohomi, adiós che reindy morotĩ yvotymi, adiós yvotymi. Buenos días. Después de escuchar tantas alabanzas para mi modestísima persona, solo puedo decir que saludo alborozado a los oyentes de esta audición y al creador de Ñane Retã Purahéi. Deseo que la fortuna le acompañe a este joven, muy dinámico por cierto. Por eso que ha creado esta audición. Caso contrario, no hubiera sido posible. Gini, te deseo, como dije recién, toda clase de suerte. Golondrina que te fuiste de mi lado para siempre, este invierno de tu ausencia me consume sin piedad. Ya retorna la calor primavera floreciente, y aún tú me condenas a vivir en soledad. Volvieron las aves trinando a sus nidos, ya vuelven las flores, pero no mi amor. Colores y aromas, luces y sonidos repiten su fiesta frente a mi dolor. Busco ansioso yo el encanto de tu pico y de tus alas, golondrina fugitiva que inspiraste mi canción. Voy a solas rociando con mis lágrimas amargas esta larga noche triste de mi enfermo corazón. Deja ese retazo de lejano cielo que tiemblo añorando mi dulce prisión, y hasta mi guitarra, después de tu vuelo, pronuncia tu nombre al ver mi aflicción. Muy buenos días, amigos oyentes y todos los integrantes de esta gran emisora Radio Nuevo Mundo. No sé qué palabras usar para dar las muchas gracias por esta audición en donde estoy invitado, Ñane Retã Purahéi, que siga siempre adelante, siempre triunfante, y que para todos ellos un montón de felicidades de este año 1978. Eso es lo que puedo ofrecerles a todos ellos y muchísimas gracias. Che Diosa, che Tupãsy, la Virgen Ka'akupe, eñatende cherehe, porque nde avei ko sy, oimeva'ekue ne memby, omanóva kurusúre, yvypóra ohayhúre, rejajáiva Tupãsy. Pynandi che vallemígui amoĩ che akãhoja, ha che sy che rovasa, ne rendápe voajumi, aipota rejesaupi, porque che avei ko sy, arekóva che memby, Chakopýre gueteri. El clarín ipu vove tetã patria paraguaya, ndajuhúi va'ekue nde laya, promesa ndéve adeve, porque ógagui oveve che memby kuimba'emi, oñepresenta oservi ipatria odefende.